Marcus n'avait jamais été un homme de grands discours. Il aimait les choses simples, son café du matin, le bruit de la pluie contre les vitres et Serena. Surtout Serena. Ils s'étaient rencontrés à Atlanta un soir d'automne dans un bar de Midtown. Elle riait fort, la tête renversée en arrière, et lui avait pensé que ce rire méritait d'être protégé pour toujours. Pendant 3 ans, il avait tout donné. Il ne l'avait pas su tout de suite. Les signes étaient là pourtant. Les messages effacés trop vite, les sorties qui s'allongeaient sans explication. Marcus était convaincu qu'un homme qui aime ne doute pas, alors il avait choisi de ne pas voir. Jusqu'au soir où il avait vu un message ouvert par accident sur son téléphone. 3 mots suffirent. Tu me manques. Suivi d'une photo, suivi d'une vérité qui lui traversa la poitrine comme une lame froide. Il avait posé le téléphone, s'était levé, mis ses chaussures lentement et était sorti sans claquer la porte. Ce calme était le plus douloureux qu'il ait jamais porté. Le lendemain, il récupéra ses affaires, ses livres, sa veste en cuir, la photo de sa mère. Il laissa les clés sur le comptoir. Rien d'autre, même pas un mot. Il bloqua son numéro, ses réseaux, tout. Marcus disparut proprement, comme une flamme qu'on étouffe doucement. Les mois passèrent. Il s'installa à Savannah chez son frère, reprit le travail avec une intensité nouvelle. Il ne guérit pas facilement, mais il tenait. Il reconstruisait brique par brique en silence. Ce fut une amie commune, Diane, qui lui transmit un message. « Je sais que tu ne veux plus me parler, mais depuis que tu es parti, je ne reconnais plus ma propre vie. Tu étais la partie stable de moi. Je ne te demande pas de tout oublier, juste une conversation, une seule. » Il lut le message 2 fois, puis finit son café en regardant le fleuve. Il mit 3 jours à répondre. « Je t'ai aimé honnêtement et cet amour méritait mieux. Je ne suis plus en colère, mais je ne reviendrai pas. Pas parce que je te punis, parce que je me respecte. Je te souhaite la paix, vraiment. » Il éteignit son écran. Dehors, la pluie tombait sur Savannah, sur les vieux chênes, sur le fleuve. Et pour la première fois depuis longtemps, il sentit que rien n'avait besoin d'être réparé.